Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Wagan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung ano diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Itagagayem, sagutan da kayo iti sa balimanan na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto iti istoryangen Campinolwan. Pagbiyagan ti sikap, ipatay no di malasat. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Doming. Katakaldong nga. Amom dam. Wala, hindi pa lang nga. Kasanong amom katsan ko pa yan na ibaga. Ha? Ano nga minadya? Awan. Di ka di may papanta ni Manang Biryang. Uy, imay di barangay ta agdaw-dawat iti solicitation letter. Iso ayat ikunak. Ha? Kunak man no isaw? Makapasuron ka man. Sorry ah. Kunak no iso ti bagbaga. Tay sumot ti kabarhaan na damag ita di ti barangay nagbugsutan. Anya? Uwan Rosa. Ano kami ti masyan? Ado iti ti aglibbi. Apay ko mama. Ada mga ibagbaga rakit na kanula. Hindi pa nagkid-kid daw na ititulaw. Ay saan? Saan nga iso tibaga? Ano nga raw? Awan. Lipatan mo tinaibagak Doming. Ibagam tamot ah. Saan nga ruday? Ano papanamon Rosa. Mabitlaang. Papanamon. Mapaanak ang sapul iti mayat adong nga iti ibagak. Di uray man kat na nagbasyong lisoditan. Ha? Basyaw. Ne. May basyaw nga pangurangan ti baga na. Tapos, nalpas marahin. Dahil tati ko nada apir di baga sa graman tuyaw. Nalpas ti anay. Awan ultimo garame. Apay man na nayarusa. Masilwan man tasubil mo na nagsuble. Masurunak ka Doming nana. Apay man Nagpintas ti sangput ko. Kanada ko may padamag ko. Inasarnakit din. Yeah. Kunak. Dom, amumod. Si Mumbat Adagos. Ay una, iti pa'y lakalman. Kunana. Na. Anya ka naman muna. Ni kanumanang biryang na panagdawat iti solicitation letter iti barangay. Ta pagpadoktor na, tada sakit na. Nay, apay. Iso aya ko mamot, ibagam kan ko na. Ay saan nanang? Sa balay. Awan nga rodin Inangaw na ka man ang asawam. Ngun nga rod, iso masurunak. Masarak. Apo, amin ladi mo paglukluk sa awan mo, ti asawam. Amom lang nga rodin na naramak. Kasjay na kit di Saan mo ta makirinrin nabak na tao? Day talaang Iso masurunak. Bayam man dita.
Sa anak nga agaw awid no aldaw. Aniyan. Panusan na tayo kilaban na pangaldawan na. No, saan naman pa ni di barangay hall ah? Ay, makaamoy tibiyag na ah. Ne. Abangan na isudaytan. Uwan nanang. Isungag pa isongam. Bayam dita. Di uray man agmalmalam nga umawawag. Sumbata kaya. Aniya. Sana sumbatan ni Rosa ti awag ko. Nakagura at talaga ti asawak. Mapan ko man lasukunan na madamdaman. Ang lalaki din ayan ni Rosa. Na. Imawag sa lang. Ay, hindi ka tuga nga kagustay. Saos, nagpulong tukit din ni Rosa. Dati sa kumanan ka ni Tatang. Hello, Tatang. Hello, Domeng. Nagbayag ka laki din na yamang sumbat iti cellphone mo. Ay, nag-brush your titak lang, Tatang. Di ko ram kiti. Bayam ni nga kuray na itaal kaya. Ah, Kasta di magpagamngam mo. ay, saan, Tatang? Apay ka di aya? Umay ka man di opisina. Tay pagaking ka. Uwan, Tatang. Sige, tamat lang, way. Uwan, Tatang. Sige nga ron. Bye. Bye. Ay, nagyapa na. Kung nakalakit din nung nagpulungan ni Rosa. Anyamot ka ni Rosa. Nagpasugnod man ay. Kasanuman nga tanti pa na ngay ayok kan kwa na. Saya, tadakan Domeng. Kagawad Portugal ko na kuma. Okay, latan na doming ko na yun, Tatang. Chairman. Datayo mo lang kad dali ti opisina. Ay, saan? Nalikat mo. Nagrespeto na ito iti pinakagawad mo. Dakayalap ka nga rin, ah. Awan tayo sekretary. So, asikaman lang ti mga ramid iti kasapulan ni Tiriyaong. Anya na niya, Chairman. Mga ramid, kung mangiprint ka man, iti solicitation letter para iya anak na. Apay. No, dapat ko makubit akit. Nakubit ko na tayo kuma. Yung awan mat kubit ay. Aya. Agsakay. Kung ganaw, agkarasupli tayo ospital. Aya. At mo mapirma ak. Katibagam ka dagiti danaw. At mapanda itad ka dagiti kagawad ay sursurda. Uwain, Chairman. Ay, kasi damit. So, mangtid lati mangtid awan pinilitan. Voluntary at tulong. Wala, na ospital man. No, natay ko ma. Talaga nakadngan ti ito 20 pesos ang pangataw. Tunggal ulo ti pamilya. Wano household. Wen, 20 pesos di kababaan. Mamit lang nga ron, iinkod ko. Kanya ka diti kompleto anagan na. O, data. Sudah ita insurat na itay. Sudah ita tikopyae mo. Masapon laang at tulungan niyo ita. Tanyangay nga rod. Pudno matakas taon ay tirigat da. Iso nga raw na nagarami da kiti solicitation letter. Maring no adan na ayat at tumulong ka na kwada karang iti kabarangaya. At dalaan Saan mo't nga amin akabaranggayan kat pilusopo kan naimot. Adomot dagiti adan ang naimbag apa nagpuspuso. Walmat ka di Kas itinay iti surat, voluntary donation, wano tulong kada mangkiriyaw. Isum, saan nga ing kapilitan? No niya tinagtaot iti puso, uno kaunggan.
Uy, May meta tulungan tayo ita, tas ibibiyag pa yung tao. Saan kita tumulong kan tulangan? No natayan. ala, isaganam kit di tatulong tan. Mabiro kan ti kwarta. Ngam no natayan tayo tao. Saan na mabiyag pa yung oray gaburam ton ti kwarta. Chairman, abda kamin. Kat approve ti panagsulisit ni. Ah. Ay, very good nga rod ano kasta. Adala ta espiritu ti bayanihan. Tinulong. Wan, Chairman. Angem, kadala tamat agdaya mudom. Anya. Wan, Chairman. Amulat ta, nasakitan tinakem nan timangtad iti uray sa nga pulo a pisos la. Bay am da kita. Adan to tamat kasapulan dah kin matay damot da kita. Da kayo may. Angem sa bahagi matkit di Sana may sa tial daw. Ikabisado ilang nga sino da kita wan. Wan, Chairman. Ang madamot na giti talaga abolos tirik na kinakam damang tayo. Kas kumakin ni Mr. Ragsak. Apa ini Mr. Ragsak? Nang man iti bukil alimagasot, Chairman. Wow, sana all. Ay, kasta ati tao. Awin, pensyonado nga min katdaya, taadaya abroad na giti anak na. Pensyonado kan ada jabrod anak na ng paisaw. Uy, Chairman. Ay, susapaw. Makunaan narang ay tibiyagdaan kasta. Uy, natamot ti ko na, Chairman. Ragsak na kano, itumulong. Ay, walat sirbi na nga ragsak na pilido na na. Awin, Nasaya to kasta. Oh, saan imo no di kat ragsak na titumulong. Ragsak nga rin tapilido na. Saan ko namnamaan asikat ti masanga ilik manang biryang. Naimbag ta sa anak pa nakapanaw. Amang dagas ko makinina ng ama pan ije po ni Rariami. Kasta ka deh. Ay naku, agyaman nga ron tanadanon ka payro sa ading ko. Amok mait nga daan ka itinabalitok apa nagpuspusaw. Da kayong agasawa kan kagawad dumay. Nay, anya ka din ti ibagbaga manang biryang. Langam di masakit. Kas makita mo't iti lang kading ko. Abak ko pa itinakuturan apa mo siyan. Ay, anya? Wan nga ron. Di ka man lang nagsagaysayan. Nakasugab baka kandi kan sapay nagdiramusan. At da perlas at imang kan di tamumukatam. Ay, talaga, Jack masangon, Rosa. Taburido aklao na yan. Ay, nabo. Adan sa ngaminin cancer ko. Anya? Jesus apo, yun ada yung... Anya mo't data nga ibagbagamon manang. Kanayon ngamin ngagsakit ni buksit ko, ading ko. Kan awan ka ganay kayak sika. Kas lang maululaw apay. Sana ka makapangpangan. Jesus, kaano pa'y data? Adan nakurang ang makabulan. Anya? Nabayag mo't gaya man. Muna, sanang matapakapan iti doktor, tawan lati awan may. Agdawat tayo ititulong kadag iti kabaranggayan. At damot siguro maasikan kan. Adda nga ta, ading ko arosa. Kat nabiid pa yan nagkidawa kiti tulong ni Tiryong tana ospital ti anak na. At talaang. Mabangkay di barangay hall. Sa pulong ni Doming, kat ibagam ti parikot mo. Wala mga rod. Agyaman na kading ko Noada ni tatang ijay, ibagamon ti parikot mo. Nasaysaya at no duada makaamoy ti parikot mo. Wala ko. Naimbag pa'y kada Tiryong. Tadakkel tinakolektada wano dakkel tinaitid kadakwada at tulong. Una ni Doming, nasurok sa kano at 10,000. Ay! Nagdakkel gaya man!
Rosa, kadwa nakla ka din ni kagawad dumeng wano king ni chairman. Sikat mangi baga kadakwa da iti parikot ko. At ako mapapanan ni kininanang. Mabit talaang, Rosa. Sige man lang. Ala, di ka agdanag ading ko, ibingayan kan to. Ah? Ni, ibingayan nga. Ay, basta saan ka lang tatagaray. Ikan ka iti 10% mo. Komisyon. Anya? Un ka day. Anya nga ti may kabil sakit mo. Ay, cancer latan basta cancer. Anyak ko nam, Rosa. Liberiyang, abda kanser na. Un ka no. Awan ka ngamin itay di barangay hall itay kinadwaak. Anda kami inudong ko eh. Nagpaaramid nga rot iti solicitation letter na ka no. Anyak ka no a kanser. Basta cancer ka no iti unag ti tiyan na. Delikado ano iti tiyan. Isumot ti kunana. Alang ron, urayek ti awag ni tatang. Sigurado, wasyak matlaang ti pagaramidin na. Lakit di Kasino ngay ka no, ti agipasyar. Da kayo akagawad Kasla mabainak mo tayo. Kalkalpas lang nga nagisursur tayo iti para ija anak ni Katiryaw. Ita, ni Mananberya. Anyakat nga rod, ano san nyo Ay, nung nagsaranta lang, hindi na minsan nalalabsak iti sangot istor ni Banay. Kastamot at talaga ti sakit, Dom. Adda di pa nagtakaro na. Ay, Rosa. Napirmaan mo laangan wano nagisursuran dagiti kagawad. Isumot ti amno. Ni Duming pa'y tinagaramid. Yes! Mayat nga rod Ayan ka di tay reseta, manang bireng. Reseta kay? Ti agas mo agatangam Adda dita Apay ka ti adamdamagam, Rosa. Eh, siyak nun ti gumatang tago duwak mutlaang. Ay, sana syakton. Wan gayam. Sino ti doktor mo, manang? Napay aya, nagadot damdamagam. Siyak nga ron ti gumatangan. Ta isupay ataktak mo. Kan itad kan to ti sobrakan ka. Sana mabalin Mabalin. Itad mo kanyak. Alo, ada ka di makasta. Adda. Saan ay nga kakapsot ka? Ang mga namatali mo daw kapay. Ay, saan? No, napigpig sa paingam kalantangan. Anya? Kayat ko asawain, kabalak pa iti agudong agumatang iti agas ko, Rosa. Ken agpacheck apak meten ken ni Dr. Wakwak. Anya doktor wakwak? Ada ka dimot kasta doktor Ilay. Ha? Nagkuna nga ijay ilay. Ijay kabisera, te ayan ti klinik na. Damot lang na solisityo para kini Biryang. Kwa, chairman, magsilibbi Anya? Ibagbagara mo kaparbulaan nga sakit ni Beryang. Anya? Uy, chairman, isupay ti istorya dagiti agkikinuto hindi sangot istorya Banay. Ay, kasta. Ay. Madingarod Sanda kaya timang tag, chairman. Pag ngayum daman. Ay, sus ka sa nung harudan. Ay, Dumeng! Atang! Hintay arayatan ni Brian! Apay! Apay! Ay, naulaw ka no! Masapul ang maipanidyo doktor! Nikudak man no, agar artista lang, kagawad Portugal. Sumot istoryada. Why, kasta nga rod, amok nga agar artista laang nga da kanser na. Natiliwak. Ngam ita, mga napimayson nga da kanser na, taglulusyaw. Ha? Ha? Isupay pag tikunak, chairman. Pas. Ay, kayat na asawain, anya. Ay, kayat na asikapan, dagiti ka barangayan. Ngam tirigad na. Ay, di nan samot masikapan ni kamatayan. Pagbiyagan ti sikap,
ngam ipatay no saan na malasat. Anya nga ita. Husto ni tata. Ang mga nudinan masikapan ni patay. Kit, ay, sana na malasat. Sus, ay, anya nga yan. Naridap ko matay. Ni tatang to'y mau awag. Imawagan. Sa dinak mo't lang maura yan. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayrap. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, Beng, sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabali namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Isagot mi kada kayo ti istorya na pauluan. Tinay dumdumang na ospital. Lito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay ako, jak malakdanan. Nagatila talaga ti karabukop kon. Wala, uminom ka diti balon ta na paburak adanong dom. Napudot pa'y basit. Tani, sang kakita da kan dagiti pada ta nakapila. Mudmudam ti panaguyog mo no kabailan. Nagrigat na ron. Nangamak. Atoy, sige, uminom ka. Tapno maup-up tagagatal akarabukog mo. Pangitikas to eh. Nasapatan sa una kay May. Nadla daw tako ma. No inla daw tatiin may, awanan ang mga nagdata iti kutit tipila. Imbag ta nakaunata kat data ti number 1. Makahawil ako. Kaasi ka tom, makapadanag kan. Ang mga nukubid ngagpay sudaytan. Saan ko mamot Ay tapay ti may sa pagdanaga. Ang mga laklakaan ti doktor nga ibaga asintomas ti COVID na ito eh. Sapay sang kakita dakmod lagi ti salbaga pada nakatila. Ala tom, di kag sa ultimati Magamitan sa langan, Rosa. Ala ni daytoy. At daga lang nga roden ditoy. Sa handa tamot ti kauna ni Dipina. Wala nga anya nga oras nga adda ti doktor.
Alas 10 ka no, kung na di sekretaryana. Agka po yung hospital pagpapaayan na. Tak sa makaano san. Nagasang may sa oras pa palaguray. Yanos mo ka din, Tom. Nasaysaya at mutlaan, ma-check up na ka ti doktor. Agsuo baklangan pinaangra bulbulaw. Dahil ka manan. Nagsuog kan, idinamidwang. Awan nagpaliwan na. Iso a doktor, ti kasapulang itan. Ipandas ko na itong tuloy Suod ka lumot kakontra ti virus. Dong, saan ko mamata natanggal di ulo? Sabi kaya't ko kumatagin na. Nagawitan, tayo turo ko lang Tinasayaan, agsadat kan kanya. Idumog mo dito abaga, tairedat mo no iso. Reingin kan to, mada di doktor. Alaman nga raw. Ngam na Amano, maakaran ka mo't ka dito Uyak ko. Uray ta naka-face mask ka mo. Pastamot kanya, at dapay face shield ta. Di da tamot paritan, uray awan distancing ta, tamo damot pinagasawa ta. Manmat ka diya. Alang raw na. Agsada kaking kandong no. Wala, Yung baglakit din tayo ayatin na kunay. Ano saan? Ang mga numaon natak ni Kuya. tila sasawa mo. Iridot mo, tapno mayaw awan ti pan nakasikur mo. Sige. Baglakit din atalim mo kay matbasitin ti kinaingat ti gobyerno. May papaniti kubay. Awan unay yan ti lockdown. Una road. At damot langan makabiyahe pang publiko aluglugan. Napay kurang ti bilang ti talaga kumaakaado ti pasaheros da. Sana nakas edi nga overload. Lakit di Ado pa yung ti agsangpot manipod abroad ko na. Apag isaw. Nalpasan ti pinatakder ta apas dagiti abay ti balay ta sa kain. Mas awak. Nakapatakder kay ti pasdak adi mo pay lamo. No anyat pakausaran na. Dakkel matan to'y balay ta. Impatakderam mo tendaro sa itidakdakkel a balay da. Anan nun ta kumaday ta apasdak. Isu nga raw, asan ko pa'y lapi na ikan iti division. Basta pasdeklatan. Pag titinulungan tayo apanunutin, no anya ti kasayaatan apakausaran na. Naghasat ka launay lakay. Tapi naraburan na ka tinamam abetirano ahawayanaw. Wen, kinasatan lati pa nagbiag ako nada bakay. Agasem, asino ti mamati asyak ti pinatawidan, ti bitirano anabayag anag na di Hawaii. Huwag nga rod Ay, nakakaahasi idi ni si Birino. Wen nga raw, agasem, awan na nga klon nga akin kabagyan, gapot ati amuda kitagsapul at mangitabon ken kuana. Isuadatan, nagkamangan na aging gaanatay. Inublag da ka pa'y kit di adag iti padam a barangay chairman. Taamangan no COVID career kung kunada iday sa Wen, Anda pa'y kit nagkunang awan ton ti outstanding chairman ti nagbugsutan. Tama COVID kanto kano. wen, amit dagijay. Saan tanging kaskaso, tanagari tiki naman ang nga asita. Iso nga ita, buinas tayo kadarusa apakiramramanan di manugang ta. Datayo laeng di makamu a milyon a dolyar ti impatawid ka na tadaya veterano. Ay, mas daaw ket nga tan adag iti kabarangayan tayaw. Ang mga no saan da amamatay. Nga impatulod ni kabagis mo adjos, timpal palastog mo adulyar mo, aginastos tayaw. Ta sino pa iti sana mamatay? Kat pudno mo ta nagpatulod ni kabagis. Dajay laeng, tadi daam mo abasit lagatan. Frontline la dajay. Uy nga rod. Ay, unggayam. Ang mga no sakitin pa'y laang mo't dahi tapan nakairan-ranod ni Dumay. Isusan mo din Makatultulong mit.
Ayatin na unay ni Rosa. Kastamat ni Rosa. Nung pasakitam ni Dumeng, ang sakit mo tinakam di anak ta. Uy, manugang tan ni Duming. Anak tamot din kan awan pagpilyan tabak. Ala, uray no kastati-kunan, nga awan pagpilyan. Nasaya atan, day tangay bagbagaam. Ayun, kadihin yan. Ada na panunod ka. Anya day ta? Awagam ni Rosa. Na ibagam nga umayda di mansyon ta. Pagsasaritaan tayo man. No, to'y napanunod ko apakausaran na di pasdek tayo kat mayat. Anya? Ospital? Agkasapulan tayo iti ado a doktor kas kada nurse no kasta tatang. Papa, kunayo kanya kon. Kakaisuda nga speaking dollar tayo. Ay na, no siya. Saan ang mabaliwan ti awag yu kanyak, ha? May mayat mo't lang tay humble tayo. Makamuka. Kasinay, ospital apasig ang makaagas abulbulong ti maaramat nga agas. Ha? Anya? Oh, Ay, payakas taon na ti mulagat yaw. Kastoy dayta. Diyo ka di amo. Aga po iti lockdown. Ket ado na lockdown ti nakasurusuro ang nagmulmula iti dilakumpurme. At nagmula ti natnateng. Adamot na iti nagmulmula iti masmasitas. Ket ti nakakatkatawa. Ada dagiti nagsawar kadagiti pambantay ken turturod ang nagkulkuliktaan da kadagiti ruruot ang napintas ti sabong da. Ket imuladan na pinagbalin a masitas. Sabahan lang dagiti nagururnong mat kadagiti makaagas a mulmula. Ket nagpaaduda. ay. Uwain. Huwag nung na tatatang. Papa. Ay, hindi Wala niya. Iso nga ita, nakadadon dagiti aglaklako iti masetas iti online. Nga ultimo bain-bain kat iramraman da na pagkwarkwartaan. Kat italakay. Kasano da di ko na nga ospital apa asig abulbulong ti maaramat nga agas. Tadagiti alaen tayo a doktor. Kat dagiti doktor abulbulong mati resita da nga agas. Ija pasyente da. Na, Nukas na nga raw. Nagit ay herbularyaw ti alaan tayo amang agas. Wen, do Na. doktor mat ama ko na nagijay ta agagas damet. Ala, na. Kat, imbis nga ron nurse kas kada midwife talaan tayo akatulungan dagiti mga agas sa anay. Tadagitay mo tin masahista o na mangilot kas kada mang anyatitan manamay kas kada mamad daw na isaw. You got it right. Bakit? Ay, Maya. Apo, Nay dumdumang ospital na itang datang. Papa. Ipikto mo't lang ti COVID. ket. Tapno adalata dagiti madadaan nga agas. Dayta ti sumaruno akitaan tayo. Agatang tayon kadagiti nagduduma a makaagas sa mulmula. Tapaimula tayo iti nalawa asular iti likod. Ti pinatakdal tayo apasdet ospital. mayan. Kaputa upat tayo ngagpampanunot iti pagsayatan ti ospital. Panaganan tayo iti Gosodoros Ospital. Anya mo dayta, di pa'y lakat gusogot. Ay, madimot ah! Gosodoros. Wen, Wan, mayat tatang. Ay, papa. kasta, hindi mo liplipatan ti awag mo, papa. Nagmayat tupay. Gosodoros. Gusteng, Sufeng, Doming Rosa. Na, Gosodoros Ospital. Ay, ay, naidumduma mo't lang na nagan ti ospital. At danto pa'y makamamu aya, iti taros dayta, no di datay laeng, no di ta ibaga. Awan mo't kit diya. Mayat. Daytan ti may panagan iti ospital. Ala, tangay na pagnunumban tayo ti amin. Agi paskil tayo ni ti pakam ngagkasapulan tayo kadag iti mangagas akas kada masahista.
sakti mo na nagpamasahe. Ay, Na? adu mo ti klase dagiti agmas masahe wenno agil-ilot. Ada dagiti agilot a pang relax lang. Ada mo dagiti mangilot a mamullo. Ada dagiti kunada basta agalat tayo ka dagiti mangilot. Mamaltot kas kada manumang ditan. Man namay nga papa. Ah, Papa, papa, di tayo agala. Agores ka. No day taman na may kat, manggagamot sa amot day ta. Tika na sa away. Di tayo kontra manggagamot nga ron una, ala. Amu tayo no asino dagiti alaen tayo akasapulan tayo iti lukatan tayo nga Dusodoros Hospital. Agraw tayo. Tapno makarugi tayo tani. Adun ti tumaod akita ti sakit. Domeng, sikat ikang runaan amang ngagas. Tani, di pa'y matsimangpat ni Dr. Waki. Sus, delikadang. Ang mga saan tayo akabaalan ng agasan, ti anay na kita. No ti sakit ti pasyente kat saan tayo ang maagasan ditoy. Ibaon tayo iti General Hospital. Naglawag mo ti nakapaskil iti sango. No anya ti sakit nga agasan tayo ditoy. Tuwan matkat niya. Kaya ba akong tinumber 1 iti pila? Yun mo ta. Tarog yan tayo. Miss Matiaga Darondon. Ay, siya ka po. Wala yung apo. Kung masinig ka rito yan, Miss Darondon. Yaman pa apo. Tama aprosan yun to'y nasakit ko. Nasakit, Miss. Daytoy man pusong ko. Ha? Kanaya nakasla at daag paspasyar asiitan. Wano, pigaran kat nga ta. Ay, sus! Delikadon ano kasta? Hindi tangarot ka, doktor. Excuse me. Sana ka, doktor, nga makaagas. Ala, umay ka dita klinik. Rignain taman no anya day ta agda pigar na dita nga ibagbagam. Ay, agyaman na ka po. Magasan at matlaangan. Anyat marik na. Medyo mayat matiilot mo, da. Ay, sana ka, doktor. Once again, I told you. Ala, Karno santon nga sakit ti buksit mo. Gumatang ka kadagiti lako dagiti na intar at indira. Iti nagduduma abulbulong ken mula di tasango ti pasdakwen. Anya nga ya, bulbulong tigatangag. Mabiit laeng ta irisitak. I-drawing ko. Iso ti ipakita mi jaglaklako. Na? Yeah. Ha? Nalaing kayo gayam nga drawing. Masapol nga i-drawing ko. Kasan ko akabisado tinagnagan dagitay mula ken bulbulong ala ko da. Aday ta. May sadaytan. Ay. Mangi drawing ak pa iti may sa. Ew. Aha. Bilog-bilog, nagtimbok natubog. Aday ta. Nyugmot day ta. Kakaruyen. Gumatang kay ti kakaruyen ket inumem di tubog na. Sika lang ti manginom iti tubog di katangem, ha? San ka mangibingbingay? Tama nga no saan ka maimbagan. Ket di imbingayam ti maagasan no adda sakit na we. Ay, talaga abukudak Kaingan, no adakit di makiin-inom kanya kon. Kadire. Anya? Ah. Ay, sige. Alam mo ditoy. Ket no saan da maawatan ti ibagam. Isarang mo ni tirupa, jaglakaw. Ay, may samay salaan kakabsat, Malakwan kayo amin.
Oo, sika. Anya mo't abulong tigatangab. Ay, daytoy nana. Padakkelat. Ay, Kabayatan mangalalak iti agas ko kadagita bulong na. Anya gayong tinagan dayto yung masetas? ay saan na masitas dayta. Angam, kasla masitas moten Taagsabong to dayta. Ane, alwadam laeng taada si itna. Ay, sige nana. Angam, kasanungatan? Ramot kanumot ti agas ditaw. Di ba'y kat mataya no alaag ti ramot na? Adala ko dita apang instant nga agasen. Kastoy mo't laeng, iso nga imulam to dayta nga laeng. Dayjay to, dilambungang. Ay, nalambong gayam ko nakuman. Dito laengan mang timpla, iti kayat mo araman, ti aramidang. Kasta aya. Wow. Ayan na nga rod nana. Dayta ti saan pa'y anaangan. Narepet akas datay ruot amasit sida. Datay papait kas dati akarangin na dayta. Oh. Ngam, ikidemonton angay naman. Dayta, kan daytay nyog akakaruyon nana. Di tamot bangir ti ayan na. Ay Rosa, lakwa man dayto itinyaw. Dahil man matsakak ti pagasap, Dok Doming. Ay, kuha. Saan nakngawagan iti doktor? Ay, sa bagay, doktorak nagbaysaw. Ngam, doktor ki ayaw. Ay, apag isungarod ato yung sakit ko. Sakit ti sa katinwang kas kadabaka kano da ito. Aya, Foot disease ka no. Batungol ko na ti daduma. masus. Delikado kan salituin kapsat. Marunruno tento'y tangan ti sakam. Isungarod nga yung mayag dito ospital yun. Tagpaaga sa at kung saan ko nga ipatay ito yung sakit ko. Uwan mo, Susabo. agasan ta, ha? Ala, agplastar ka, ta kita akman anay bag. Anay, kagot uten. Anay. Ala, agkidem ka. Tapno, saan mo makita ti aramidag. Salbagkat nga minan lagi ti piste di ta sakam ta aduda launay. Pagsasawan nakmutin. Saan? Lagi ti peste di ti sugat ti sakam ti pagsasawa. Nagrarawot da mang mangan. Iso nga agot-ot ako nam. Ala, agkidem kan. Ta tudok-tudokak di ti tudok ti barbecue lagi ta mangkin-kinit di ta sakam. Tapno aging bagay. Alalawan, agkidum akong tudukam amin idan tap na makaginawa at matan numatay amin ang nagita apiste. Ayos, mamati mo at tilamlam yung katao. Ado, ba't tinapamati may pinagdudo mga ospital may? Ay, ado. Dong, agrain kan. Agdan ni doktor, Doktor? Ay, tagtagainap ko lagaya. Itan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Nay, tubig. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin.
mabalin namin. Doming, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Itagagayem, sagutan da kayo iti sabalimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. At iti istoryangen Campanol 1. Asino dagiti umuna amatay? Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Ayat, awan nirbusa. Malpas kong na ito yung narugit ng istorya. Kawan mga singa kanya. Ayos tapo guys. Mayat ti ornos na iti letra nga gudiso ti screen ti laptop. Sos. Imbag lagi din. Timing. Kortinan. Nalpas ti may isang episode. Dom, Hanya ti madamag nga. Ibaga madagaw sa isarunok ayin kaud. ha? Oh, inak mo lagatan na. Tay ipadamag mo. Rugya mo bakal. Awan, Na, anyat pagkunkunam kanyak Doming. Chismosa, rumor iti bigbigat nga kalap iti ichismis na. awan mo't imbagbaga kakasta. Wan, awan nga agpaiso, ngam nagnadlaw. Amumlatan nga day padamag kwa pagpispistaan dagiti kabaranggayan. Na? Ngam, awan! Awan ipadamag ko kan ka. Dita ka manlangan, awan pa'y ganas. Papanamon dong nga. Tungo tarupang, inak makichismis! Ay. Ganyan nga paiso. No arasagin ti tao. Imanay malalay jaya na nagpaspasugnuran na. Kuno agsapaw lat pagrasulan na. Tano ada panggapan na arumar. Nagado tilalabaan na nga inyo per na itay. Aglaba ka madamdama. Kuna na pa ita nalipatan lan. Nagrigat lakit din ayat yung sa alam makapumpud na tao apag papasunudan latan. Oh, ay. Imbagat na maalak pa ilat aksuyaan. Ngamuray arig na lang natugkik. Itinamin lima ti barukong ka. Ay. Hindi na pumalagay. Nakasan. Naitangatan timang singa. Ay, hoy, humayay. Asino na ita? Siya! Sus, delikado aksa. Humayay. Ay. Ay. Na kayo ba? Ay, sumra kayo ah. Sumbre ka talaga. Ibagak ko mga ilukat tulatan, tadi mo't nakatrangka. Ngam, amangan ibagayo man na masaduta ka tumakdirin. Talaga mo't ang masadot ka nga taa. Nasabat ko ni Rosa, akas lang na silwan, di sumsum na. Ha? Abay, inan ano man ang anak ko? Ni, awan mo. Inyang awan. Imposible matakas diti lang nga na aping manaw diti balayon no awan kinagura na. Ay, kwa.
Dinamag ko lang mo't no niya ti ipadamag na itay kasangsangpot na naggapo iti karoba. Ang imbaga na mo't nga ibagbagak kano at ismus. Oh, nakitam. Pinasakitam man yung asawam. Ha? Abay, chismo sa ngamin aya. Insultuam. Diyak mo't ininsultaw. Anya saan? Kat naglawag giniramid mo. Ngala. Sana ko nagtugaw. Nakon. Ni, at tugaw kayo tayo timplahan kayo pa iti kapiyaw. Sanan! Sa anak mo na basta malalay ti kapkapay. No di ka umay di barangay hall san latan. Ore kat san mat asika ti unjo ti ita. Ha? Ha? Ay. Anya mo't ti kastay. Iridip ko malangan. Adamanin na tayo, chairman. Natay ti kubed? Nay, kunak no ti umuna adamagin nyo kuno asi no tinatay. Nalawan. Asinaw. Ni ama bigta nga agkem-kemo. Aya! Alagad, sana pakaragsakan. Ang damot pagimbagan na, taginan na, ni tidadya sakit na. Kasi mo't nga gibibtor. Kuma, no jay sakit na a cancer ti impatay na. Kutsan kanumay. Anya nga rutin patay na? Anya pay, COVID Anya nga ron, no, kasatin deklarada yung ospital. Iswaday jay, maur-uray ti pan nakapuurun jay bangkay na. Yawid dan taon jay dapo na. Ayan yan, Piman. Sa bagay, mapadpadaanan matkid diti papatay de jayin at nakapsot maten. Akas ko na yung asawa na, hindi nakasarita. Pimigsa ka nun. Isong nga road nga ada nagkunaan na ibagay launa yan. Ijay nagan na abigta. Nabigta anatay, chairman. Nay, anya ko mamuti ko Nixon ito na ita. Gapo nga raw di jay nagan na abigta. Adulamin. Ala, anya nga ron nga. Kitaan tayo Nonya mo ti maitulong tayo ijayin ng minatay. Ay, wala, chairman. Ang sansa ka nung nga agpaabuloy jay na minatay. Ne. Kapay ka nung ngay, kagawad si Mag. Ang mabaindang taa. Day jay mga pamilya ti dandan ni di agitad. No day tayo agurur tayo iti abuloy no at damatay dito barangay tayo. Ay, wala niya. Sa may sa chairman, kumpleton sa kanuma ti insurance na. Iso bali, awan unay ti paggastusan dan Aya, nga lakit no sandan ng karkaraman da tao, may atlata. Urayin tayo lang arudin ti umaday kamang problema da dito barangay no daman. Ay ko, intayo makipangrabi chairman. Awis da mo'y para iti pangrabi ija balayda. Wala yung kay tulatan. Nay, di kayo umay, chairman. Da kayong tulatan. Ni Dumi nga isot makaumay akadwayaw. Intayo amin na, chairman. Da kayo pa mo ti kang runaan na kaya da mapan. Mala, makitan to. Ay, sayang chairman. Ang iti sayang. Maisibbo ko man jay puneraryayo no nayakar yon dito'y barangay. Ay kumaa, no nayaka rin. Kinusan ako bed timbagada ng patay na. Ang mapalubusan anayawid ang malamayan. Wun Ang madamag ko man, chairman. Matuloy ka day ayakar yo dito'y nagbugsutan jay No Tears Funeral Home siya. Wan, nakasagana mo tan jay napatakder maaramid at chapel. Ay, di ka di ada itilikaw ti balay da kagawad dumay. Wan, day taman tin na pagnunumuan may kada suping ken Rosa ken Doming.
Isuda tinakakamo ta negosyo damot dayjay. No adan tumatay dito barangay, mabalinton ijay paglamayan timayan. Balinan ti manglukat dito po nirarya. Basta saan lakit ta biktima ti COVID, di may masayag. Wan, nangam kasano. Asino nga iti alaan ta abal sa mataw. Diyan mo alasigo da balsamador tayo iti ili Ayun na ya. Agam balisin ni Sante, tamot edi nag-lockdown na. Wen, nga mabalintamot pagsublin no kayat na. Kaasi mo tawan trabaho naman nipot iti lockdown. Ayun na ya. Wen nanang. Nasingpot mo't imang taning. Wan, ngam, ay na. Malalyawak kan ko ana no dadto Rosa. Taapay mo. Ginagan na Kas nang amin tanas, uno. Ay na, tanas, satanas. Oh, Anya? din. Ala kayo, tila sasawan nyo nanang. Tagtagari. Nasa uklaan, matikas siya, itay sumot siya pa isaw. Anya? Ay, manglukat tayo nga rodan. Adan tumot lang ata umay. Ada, anya kita awalan kat kaano itantimat matay. Sa bagay. Mangipaskil kan numutan iti pakaammo dita. Come one, come all. Kunana, ti paskil mo. Tapno umay amin ang dagitay mayat amatay. Ala, adamot ay amayat amatayon nanang. Ado Iso akasaya atan no da pakaammo dita. Tapno makita dagiti kalugaran ken dagiti taga Karoba barangay. Nang nuna dagatay senior citizen. Namuda nga dan po nenarya dita oy. Ay agbiling dan taon. Wen anya? Nang runa dagiti addan-an na yun da. Amarik na da adandan iti pataydan. Wen Kat gapoy ti dayta. Mairwam ton ka dagiti tao, ti kaaddan ti po nirarya dito nagbugsutan. Umadun tumatan ti mayat apa imasayag dito eh. Wen Rosa. Iso nga agipaskil kanton iti pakaammo di tarwar. Kas lamade adi ti barangay tayo pa mismo ti ayan ti punirarya. Ada tayo pa ti akin kupa. Taapay dom. Ang mga ti daddo, mga daw-dawat tayo ti kaadda ti matay. Anya? Si kamat. Adaya makaikadang ti papatay ti tao. Diyay tupay agpakamatay baginan amis mo ti patayin na. Kat adda pay lasaan amatay no di na pay oras. Well, kas lamad di akitaan. Imbag ini-ili ti ayan ti punirarya, ta saan una na nakadidilaw. Ay nadom, di ka man nagbalin yung oposisyon. Kahit ngun sama tagurain na kanitatangan. Imbag bagaklang, ti mabalin na sawan ng iti tao. Para kada kami kininanang, patyan mi nga ado ti maragsakan. Ta syempre, saan dan ayudong ti minatay da, no kaya't da pa masayag iti punirarya. Kadamot dagitay agminatay, asaan da nga agimasayag iti babalay da. Isuda ti pakaisang ratan ti punirarya dito nagbugsutan. Oy, mayat mo't na Ay nadong! At dagayam kumintong ngumapay adi ka imbagapay la idi. Tapno saan min nga tultuloy? Tao balinak, akong trabida. Amumot lagay makasta ti banagam. Kunak may opinion ko na dayan. Saan kumot nga ibaga nga iso tiramidin nyo kay? Anyan, asino nga tati umuna ang may masayag? Anya? Uy, asino nga tati mangisibbo? Iti Notiers Funeral Homes diti nagbugsutan. O di, uri asino? No asino tinatudingan nga umuna amatay manipod ita. Iso ti mangisibbo iti lukatan min apo nirya tayo. Agiyaman na. Nisuping nga tadaytan. Sumit ni rin. Yung italangas mangkoy. Kumain!
Sherman. Ay, umay kanto po. Ako po. Sino ka? So, Sherman, nalibatan na kadain. Ha? Nakubidak ngamin. Isyo ang nagbalin ako nakaslarurog. Ay, sus. Ay, distansing nga ron na. Ay, sus. Mga ano, maakaran na kiti virus. Ay, sino ka, ay, ha? Talaga gayam. Adinak mailasin, Sherman Gusting. Ha? Ketlusak ni Tanas. Asigod abala sa Madon Ijay. Noters Funeral Homes. Tanas alias Taning. Ha? Sikan. Ay, sus. Anyat naknakan maun. Ay, sakpay laeng ti kagasatan kadagiti amin. Abiktima ti COVID. Hagasem. Kaya't kunti matay, idi nagpositibo ak. Kahit na-isolate ak. Anya? Nag-positive ka iti COVID? Wen, Sherman. Agam na pagasatan ak nga raw na naglibas. Kung natumatay ak iten. Agam si bibiyag ak paimet. COVID-free ak payen. Anya? Napanak naglimang ijay sigod at puniraryayo ijay ile. Nagin idaak. Iti maisa kadagit ina batbati. Alungon ijay. Alungon siya pa dadi napulpugan anak kubin metlang. Ha? Malagi piyo. Dadi kaunaan anak tayo iti kubin iti ili tayo anak pulpugan. Ay, oon. Ay, unay ta napulpugan din. Apay pinikpikan. Ay, napuoran ko na. Ay, sumot lang ay isuda ita. Amoyo, Sherman. Dahil loon na sakbaya napulpugan ti nagturturugan. Kat hapaw, maya ta nagpudot. Kas na matuntuno ang iniijay. Tagas lang matla nakaitan iti unang tipugod. Anya? Karkararag ko ang matayak kuman. Ay, sa anak mo't anatay. Masurunak pa din. Ay, sus. Kararwan sa amot ikasangsango kon. Ay, sa anak pa ya kararwa, Sherman. Ha? Si Bibiyagak. Imayak dito nagbagsutan. Kapo iti-text ni Manang Supeng. Asak matlang ti agbalin nga agbalsabaw. Tinayakar dito apo nirayayaw. Ha? Ala, di nakadipas na kain. Kasaritak lakuman ni Manang Supeng. Uwan gayam. Ala, sumbrek. Ay, never man gayam ba, Sherman. Ha? Isuro yung langan ti ayan ti punerarya. Tama pa na ko ni Chay. Ay, Na. Dika, agpadaya ka dika. Ijeli po nanti balay darusa ti ayan ti punerarya. ay, dapat lang nga talungon ni Jayan. Di, apay no ada? Padasik man rin ti aglungon. Tan, jaksamat lang na itarayan di COVID. Amang kamkamat kanya. Ha? Ay, saan ba ka? Distancing. Umaday ko ka. Wala natin man. Naladaw ang distancing yaw. Nakaran ka yaw. COVID mo na. Ay. Kaano ay nga ta mapaksat na ito ang virus. Itan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.